kuha ba? At dito? Hindi pwede, pare. Di namin alam eh. Hindi, doon na kayo sa... Sa una... Ganun din. Yung ano... Bike, alam mo, umaandar pa tayo. Mandar pa. Pare. Excuse pare. Ayun pare. Bibidyoan ko lang. Bibidyoan ko lang. Bibidyo natin. Wala akong alam yan. Biglaan. Hindi ano, naka-stop na tayo. Ay, tinan mo, Ano gumagano parang- na oh. No? Gumagano na. Maneuvering to port side. Ano yan, bibidyo?